Dod i Adnabod Dysgwr, Liz Morgan. Bu Beti-Wyn James yn holi un o siaradwyr newydd gweithgar Rhanbarth Caerfyrddin. Beth yw eich cefndir? Un o Sir Brycheiniog yn wreiddiol, ces fy ngeni am magu ar fferm ym Mentref Pencelli, pentref bach rhwng Talabont ar Wysg a Llanfrynach, jyst o dan Bannau Brycheiniog. Magu ar fferm mewn ardal Saesnigaidd iawn, dim ond un teulu yn y pentref oedd yn siarad Cymraeg hyd y gwni. Fel plentyn, doeddwn i'n meddwl dim am y peth, a bod yn onest. Es i ysgol gynradd Talabont ar Wysg. Roedd y gweinidog yn dod i'r ysgol unwaith yr wythnos i ddysgu Cymraeg i ni. Yr unig beth dwi'n cofio yw dysgu cyfri o 1 i 10 a dysgu gweddi'r arglwydd. Es i ysgol ramadeg y merched Aberhonddu eto ychydig iawn o Gymraeg, tre filwrol. Fe wnes lefel o Cymraeg fel Ffrangeg dim iaith fyw yn ein hysgol. Dim ond merched ardal Ponsenni a Creu oedd yn medru'r Gymraeg. Ar ôl ysgol es i Fangor i wneud gradd mewn efrydau, beiblaidd a hanes Cymru. Clywais lawer o Gymraeg ond cymysgu gyda chriw oedd yn siarad Saesneg nes i, felly doedd dim llawer o ddiddordeb gyda fi yn yr iaith bryd hynny. Es i nôl adre a phenderfynu gan fy mod yn dod o fferm i wneud cwrs amaethyddiaeth yng Ngholeg Bryn Biga ac yna ymhen ychydig flynyddoedd es i Goleg y Drindod a gwneud cwrs athrawes. Clywais dipyn mwy o Gymraeg yno. Pam benderfynoch chi ddysgu Cymraeg? Wel, ro'n i'n ymwybodol fod Cymraeg yn bodoli fel iaith fyw pan o'n i ym Mangor a Caerfyrddin, ond oedd dim ffrindiau gyda fi oedd yn siarad Cymraeg. Ond tra o'n i'n gweithio i gyngor Gaerdydd, daeth e-bost i'r staff yn gofyn a oedd diddordeb dysgu Cymraeg. Byddai'r cyngor yn talu am wersi, dim ond bod y staff yn rhoi o'i hamser. Felly hwnna roddodd ysbardun i fi. Roedd diffyg staff i ateb y ffôn yn Gymraeg a'r cyngor yn awyddus i ateb y broblem. Felly penderfynais fynd ati i ddysgu'r iaith. Sut eithoch chi ati i ddysgu Cymraeg? Yn 1999, dechreuais ar y cwrs pellach sef lefel O. Roeddwn i'n ffodus iawn i gael tiwtoriaid arbennig o dda. Elaine Senior, y tiwtor cyntaf, Nia Parry, Siwan Rosser, Maldwyn Pete, Owen Saer ac wrth gwrs Helen Prosser. Beth ga i ddweud am Helen? Roedd hi'n ysbrydoliaeth llwyr. Hi wnaeth fewn enwebu i fynd am ddysgwr y flwyddyn yn Nhyddewi yn 2002. Ro'n i'n lwcus i fynd trwyddo i rownd derfynol, profiad gwych. Nes i ddim ennill, ond roedd y profiad yn arbennig iawn. Mlaen i lefel A lle roedd angen profiad gwaith lle roedd y Gymraeg yn cael ei siarad, felly es i fferm yn Hendy ger Llanelli. Roedd yr holl deulu'n siarad Cymraeg a phob peth yn digwydd drwy'r Gymraeg. Roedd e'n agoriad llygad i fi. Ar ôl gwneud lefel A, fe wnes i'r penderfyniad i ddefnyddio'r Gymraeg gymaint o'n i'n gallu, enghraifft, fel aelod o Unsain Caerdydd a'r gangen yn mynd ar streic. Dwi ddim yn cofio pam nawr, ond roedd Radio Cymru yn chwilio am aelod oedd yn siarad Cymraeg, felly gwnes i wirfoddoli. Doedd neb arall yn y gangen yn siarad Cymraeg, dim ond fi, a oedd yn ddysgwr. Falle fod safon y Gymraeg ddim yn dda, ond roedd hi'n benderfynol. Roedd hi'n bwysig fod y neges yn mynd mas yn y Gymraeg, nid dim ond Saesneg. Roedd e fel mater o gydraddoldeb fod y Gymraeg yn cael ei chlywed gymaint ar Saesneg. Hefyd, pan o'n i'n gyfarwyddwr Stonewall, Cymru, es i ati sicrhau fod popeth roedd yn ni fel mudiad yn ei gynhyrchu'n ddwyieithog, pamffledi, adroddiadau a gwneud anerchiadau a chyfweliadau yn y Gymraeg pan oedd cyfle gen i. Ydy eich bywyd wedi newid ar ôl i chi fynd ati ddysgu Cymraeg? Heb os, mae fy mywyd wedi traws newid yn llwyr. Erbyn hyn, rwy'n byw yn Mrechfa, Sir Gaerfyrddin, lle mae llawer o'r bobl lleol yn siarad Cymraeg. Nawr rwy'n defnyddio'r iaith bron bob dydd gyda'r ffermwyr, cymdogion ac yn y siop gymunedol lle dwi'n gwirfoddoli. Rwy'n siarad â chwsmeriad a phobl sy'n dod mewn yn y Gymraeg. Un peth rwy'n dwlu arno ym myd i'r gwasanaeth plygain yn yr eglwys ar fory Nadolig. Mae hwnna'n anhygoel.
Erbyn hyn, rwy wedi ymelodi am Merched y Wawr ac yn ysgrifennydd cangen Abergorlech. Pam a sut dwi ddim yn gwybod, ond sneb arall moyn y job dwi'n meddwl. Dyw fy Nghymraeg ysgrifenedig ddim yn dda iawn, rwy'n mwynhau ac wedi cael profiadau gwych fel aelod o Ferched y Wawr. Gwrando ar siaradwyr ysbroledig a chymweld â busnesau lleol sy'n gweithio drwy'r Gymraeg. Cwrdd â changhennau eraill a dro i dro a mynd a dripiau arbennig o dda. Felly rwy'n falch iawn o fod yn aelod o Ferched y Wawr a gobeithio bydd y mudiad yn parhau ac yn tyfu ac yn dal i roi ysbrydoliaeth i ddysgwyr eraill fel fi, drwy roi rhywle i ymarfer y Gymraeg, i glywed tafodieithoedd gwahanol a theimlo'n rhan o'r gymuned gyfan. Dyma fy stori i. Gobeithio bod fy mhrofiad wedi bod o ddiddordeb neu help i rywun arall.